Warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 tarík, 6 mac 2019, añí Nur Hawalong onoráre Rohingya MCN or hóborottí ar Mukor TV ttí dunuwattí hóbor asé, yíantu saibá. Foila cúrut mazé ijjotor bát. Ijjotor terfar, beijjotor terfar, dusára hoódde Rohingya uggúa femili, iín zedinor hotá, zedinor e hotá. Rohingya uggúa femili, kiyé kessú goillé ar kiyé kessú goillé, zoltittú zolti háibaré de héndilla ekkán cis. Rohingya hoóde híba kiyé hoilé, Rohingya ye zodi honó omro mú nogoródde étella duniyawala zuwab di félar, hotá iínoré de asé, aijja ehsas gorá zaibo. Rohingya, ijjotor terfal, beijjotor tottargo. Añára cis yíanoré Arakan Salvation Army ye yián goijjé de yíanoré bála kiyólla, yián óiye, yián añárattú dec báñgi giyói, bekkín terfalor tola aigiyói. Toi terfalor tola aigiyói de étella añára de asé ki hoi farir, terfalor tola aigiyói hoóde eçé añára de asé kessú manúic kúci, mumikká acá, ar kessú manúic perecan. Óru guccí gom noó en hoiyóre uwa. Kessú manúic perecan. Uin bekkú asé, iínoré dóri. Kiyólla en hoilé, añára age decót táikkilám, decót accílam, Bormar dec. Decót táikki, decót aiccí, decór mazé añáráttu, añárár boitte añára siza zaga, miza zaga, ene hóros ode nái. Hóros asé maincótti, zar zar namot tar tar preza asé, prezar lamattú lekí diyé de yián kiyé nosaá de furiyóre étella, híin añár buli tháre de. Bíçar hóros, bíçar hórosor lamattú ziyán lekí de, bíçar hórosor uottú ziyán lekí de, híyan nizor buli toré hóros yián diya zadde, ostái, honór dhoillalla tui siza gorí táikkos de étalla, yián honór dhoillalla en hoilé tor orijinal nái eri. Bas tui táikkos de yián. Yián tor, mogor yián tor. Tottí udda tor nai de óile, tottí yián ki tor? Sorkare dedde, yián tor. Tottí ekkán bíça asé, Bormar mazé gór asé. Yián tor. En hoiyóre toré ekkán bíçar hóros diyé. Kiyá maincé hoijja diyó buliyóre, maincé ekkán zagat táile har hoddúr ot no táibo, bák no buzíbo, itargán uite tanibo, itargán uite tanibo de étalla híyanore tuáñr buli hoiyóre héndilla hábos diyé de, hábos híyanor nicottú dhákottú leká táke, yián toré ostái hísafe diya zadde, yayi. Yayi hísafe diya zadde, yián tor orijinal no. Tui udda zodi orijinal no de óile, yián ki orijinal? Hétolla añára kúci di. Hétolla añára kúci di. Bekkún bái endottí cis yián buzíte yó, beci buzí yóre zodi fal mari zar goi de óile yó, zaite zaite zodi suk kaçi zar goi de óile yó no deké, ya beci buzí fal mari zar goi de óile no deké, ar zodi no, Borma leká, kaáji kaáke gulguilla zodi dekíle yó, héçe foríle, forí yóre zodi bútore kessú no táke de óile yó no buzé. Kiyólla, añárattú dec accíl, añára decót foida óiyi, añára badda soiddó guccí foida óiye, añára dece anor bagi, dece anor hók ola, dece anor asas, iín añára hoói fariyum de. Lekin añárattú zodi honó mikká ekkán zodi añárar cis buli hoóiyoré hé decor hókumottú añárar cis buli hoóiyoré zodi añárar ekkán orijinal dokument zodi añárar bútore no raké de óile, añárar zibá sorkar boinné íbaré añára sorkar banaiyó. Hotobar bút diyóre sorkar banaiyí, boóutbar bút diyóre sorkar banaiyí, sorkar banaiyó. Yar baade no, híba zodi añárar eçe zodi héndilla, hítarare bút diyóre banaiyí de, tará boni zaile goi, añárare fitin loora. Lekin tará bonibar cót, bonibar age añárare ekkán habos no de de, tuáñra edecót teng hoiyóre nái. Añáralla kiccú nái ódode. Hono maincé hoói no fare, hóde añáttu lal fothó asé, dhola fothó asé, híin lobálai de none, híin lobálai tuáñre ki diyé, hóde yayi kepra furai ki, yayi kepra lamattú lekí raikké de yián deikkó né. Yayi kepra hóde tuáñre ekkán lolose diyé de, honór dhoilla temporary. Te temporary diyé de cis íba manúic íbaye, íbar namot mazé kiccú nái. Manúic íba nize temporary honór dhoilla óiye de óile, manúic íbattú hóde añáttu bíça accíl, añáttu dui dui háni zobin accíl, añáttu ekkán ekkuinna bíça accíl, añáttu hóde tozzar sáni, toinor sáni tottar gór accíl hóde. Añí decót mazé bicí cánti, añáttu duwá muc accíl, añí bicí cánti gorí soillí de, añáttu dec accíl, terfalor tola agiyé goi. Mora miya homan, o bekuf, toré te faiyé. Toré te faiyé. Kiyólla, tui yayi kepra nise fori no faros de, yá tui furai giyos goi. Híanoré tui zudi zeétto odin kamiyabot táiti, yá ekkebbare híanoré bodoliyoré asóli loi faittí. Yián yai uán orijinal. Orijinal loi faittí buliyóre tui hoi faittí de ki, añáttu de accíl. Aiccé de yíanoré bodoliyoré hóde añáre uán diyé de, tóile tui fúrai giyós goi. Tui dec iánottu marum ói giyós goi, toré marum gorí félaiye. Hétolla añára kúci de. Kissú maincé uán fori nofariyóre, íte ki gorér? Foçor, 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 foçor mastor ókkol, hítara foçor, foçor gorér. Yían to fori nofare íte. Ki hoódde? Mane beggúnoré terfalor tole loi aiccé en hoór. Kom se kom terfaló bout bála óiye. Sailé terfaló bout bála óiye. Kiyólla? Terfalor tolottú añára hók loiyóre zai faribálla surot ekkán asé añáráttu. Lekin dec yíanor mazé zudi yián tulóte aró 20 ya 80 bosór giyói, aró 80 bosór fán zudi añára endila tákileyó, añárar honókkán 80 bosór fán dec cúrut boniyóre zeddúr Britice dibaccót mazé zeddúr koumoré faida gorí diíl, híin añára kéyal nogoitté nogoitté, nosaité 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 nosaité, 70, 75, 80 bosóror matát zaiyóre ebbe fúrai gel goi de. Nosaité. 80 bosóror age zeétte dec diíl, 1948, 47 or mazé zeétte dec der, Ruáingaré, Ruáingar ura, Ruáingaré loi, Ruáinga siti loiyóre, Ruáingar héndila sistem loiyóre, Ruáinga asé de yían loiyóre, Ruáinga diya baáilo, Ruáinga diyé yó, Ruáinga namor hár kiccú óilde yó héndila accíl. Híinoré añára zaate zotton nogorí nogorí, zotton nogorí nogorí, híinoré añára bori norakí, híinoré añára kéyal nogorí, híinoré ijjot nogorí, híin átottú zargói de hoói faribá, ade nizam mari táki, mane hossó boddol de añár fidde dhañço asé, sañra dhañço asé, toi honíkiye marilé mottor holla bogala balaiyum, sañragan lagai diyum, engoi fil lagai didi, fil lagai didi, aijja bekkún giyói átottí. Átottí bekkún giyói. Zodi añár orijinal kaád táito, añáttu orijinal pawar táito, tóile añáttu bekkún añár namor mazé táito. Yá bekkún nokoli ói giyói, kaáto nokoli, pawar nokoli, bekkún tijari ói giyói de hétolla buliyóre, añálla buliyóre, hé decor mazé Afgani zobin accíl, bíça accíl, tottar gora accíl, yáttu baró terfalor sáni bicí izzot óiye de. Yáttu baró terfalor sáni bicí izzot óiye de. Tóile kiyé zará bicí buzér, ítara hoói faribó. Kiyá ítara bec buzér dua. Ar hodúne nobuzí yó failler. Óil faldar faldar, fuçí yó faldar hoór dua, óilor, óil de, óil mas faldar de. Noiya der maicca faní faiyé, híte faldar. Kiyá lamattú táiyore faní foón uá, lamattú táiyore uore dahá no za. Kiyá der maicca faní ekka búl no ne. Íte étalla hóil faldar en hoódde, hóil faldar faldar, fuçí yó faldar en hoódde. Fuçí mas fal maille fúana tuçe goi. Óli mas fal maille fúana nuçe meçit táa de, fanít fore de. Tóile dhoóñr gua zibáye faldar, híte ekkán sítholla faldar óite fare, híte ekkán sítholla faldar, híte honó mikkátti ekkán izzotor sára tuar héndilalla faldar óite fare, híte nize neta boner óite fare, híte honó ekkán gonnala ere honikiyólle hoijja diyóre nize dase kessú gorer, fuçí kiyólla faldar de. Fal marar mazé kulot uçíbi goi de, inti lami uddá no faribi, faní no faiyóre tha mariyóre moribi. Fuçí kiyólla faldar de. Óil faldar faldar, fuçí faldar en hoódde, moilla masó faldar en hoódde. Akérottí kuráiye kuittá mariyóre háibo, faige kuittá mariyóre boiyat dóraibó. Te étalla izzotor bát, izzotor bát, izzotor terfaló bála, beizzotor tottar gorottí bála. Beizzotor tottar gorottí bála. Ruáingga hoóde íba endila dhoóñr femili ze Ruáingga harbar kiyé sóoler ar kiyé nosóoler. Kiyólla zodi se añára bekkúne ekatta báfe ekí femili goiddol gorí, Ruáingga femili dol gorí zodi añára saport goittám buliyóre, añára Ruáingga femili dol goríyóre zodi, ek ceñarar bolo bol, añára zodi aró age baritam, añára joldittú joldi zase muddot foijjonto foóñsitam boi, añára ezzone randá bara goille hotón thaim laibo, gonthá, 2 gonthá, dui tin zone gorí dile adá gonthá. Góror femilir hotá. Dui tin zone gorí dile adá gonthá, 10 minit, 5 minit, 20 minit. Alhamdulillah. Toi ezzone gorí dile bana dóro, 2 gonthá zaibo goi. Ítare 2 gonthá thaim diya foribo. Toi yaiyo zodi ze Abu Ammar ezzone gorér, íbar fiçottí koum asé, aró nogorír de ítaró zodi goittám buli añára aró age foóñsitam boi. Añára aró age foóñsitam boi. Étalla añára dase kucíc goríyum, ezzon nano, añárar aró 10 bái ziíne nogorér, hítararé milai loibolla buliyóre. Taráttu de hotá bicí fedar ói giyói ítarar gín. Hotá fedar óile yó, taráre toó zodi milai faille añárar faida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.